Interview helilooja Ülo Kriguliga. Mis on teie loomingu läbiv joon? Kui sellele mõelda, siis sellisel filosoofilisemal tasandil on selleks võib-olla otsimine, püüd leida mingisugune ühendus millegagi. Seda nii universaalsemal kui inimlikul tasandil. Ma tundub, et heli on selline materjal, mis kaudu kummalisi radu ühendab meid millegagi. See on siis ise endaga. Ja samas kohtas niiviisi heliesteetiliselt või stiililiselt on ka kindlasti mingisugused protsessid kõlad, mis kulgevad läbi erinevate teoste. Mingis mõttes kirjutan ühte sellist pikka lugu, kus aegaajalt mingid asjad korduvad, midagi tuleb tagasi, mis ka algab sealt, kus eelmine teosest pooleli jäi. Kirjeldage oma loomingulist tööprotsessi. Mulle tundub, et praegu sel hetkel on mulle oluline selle protsessi puhul, selle protsessi jätkuvus või see, et ta kestaks, et see masin nii-öelda seisma jääks. See protsess sisaldab endas istumist kirjutuslaua taga, istumist klaveri taga, istumist arvuti taga ja siis nende kolme asukoha vahel segimist. Tööprotsessi selline üks olulisi osiseid on rutiin ja järjepidevus, et tundub, et isegi täna midagi ei tule, ma istun ikkagi need tunnid ära ja ootan, sest et mine tea, et äkki tuleb ja see mind ära kohal. Üks hea võtte või minu vajaks töötav võtte on ka veel see, et on hea lõpetada töö just sellisel huvitaval hetkel, et sa tahaks järgmise loomingul, et sa juba kibeleks tegelikult tagasi. Ma pean ka sellest tööväest kinni, et kui ikkagi selline päevane tööaeg juba hakkab otsa saama, siis ma tõmban seal kohal joone alla ja olen endal vaja kirja, kus ma täpselt pooleli jäin või mis on need ülesanded, mis siis järgmiseks päevaks teha jaad, et see on lihtsam järgmisel hommikul edasi minna. Mis valmistab teie loomingulises töös enim rõõmu? Mis raskusi? Rahulolu ja rõõmu pakuvadki ilmselt need hetked, kui sa aimamisi tunned, et on tekinud mingisugune ühendus millega või kas või ühendus selle muusikalise materjaliga, mida sa töötad, et ta hakkab sinu kõik suhtlema, ta hakkab ise välja pakkuma mingisuguseid lahendusi või ka need, et kui tekib selline ühistunne muusikutega, kes siis seda muusikat ette kannavad. Ja need rasked olukordi on loomeprotsessi puhul mitmeid. Üks selline olukord, mille eest ülesaamiseks tuleb siis niiviisi
suuremat loomingulist jõudu rakendada on see, et kui tuleb hakata liikuma teose algideest edasi, siis see aeg, kui sa elad selle teose ideega oma peas ja sul tundub, et ta on terviklik, ta peab olema praktiliselt kõik valmis. Ja sellele järgneb tööprotsessis siis see ole, kui sa pead seda ideed hakkama lahti ja välja kirjutama ja siis saad aru, et pole see asi nii lihtne midagi. Vahel on keeruline hetk ka see otsustamise hetk, et millal lugu valmis on. Et millal siis tõmmata need kaks joont alla. Ja mõne looga ongi niiviisi, et kui need kaks joont on alla tõmmatud ja lugu juba ette kantud ja veel ette kantud, et mul on vahe raskusi nagu sest loost lahti laskmisega, et ma tahaks teda veel natukene kõpitseda. Ega see lahti laskmise oskus on loomingus väga oluline. Keeruline ja oluline hetk on kindlasti see, kui see muusika jõuab siis paperi pealt reaalselt füüsilisse maailma, ehk siis, et need esimesed proovid, mil sa siis kuuled, et kas see, mis sa oma vaimukõrvas ette kujutsed, et kui palju see siis füüsikalisele reaalsusele vastab ja kui ei vasta, et mis siis selle olukorraga teha, et kas on see midagi muuta. See on harilikult ka üsna pingeline periood. Mis teid inspireerib? No ilmselt on see ikkagi võimalus ja võime olla muusikaga koos ja helidega elada. Kas ja millisest muusikast ammutate inspiratsiooni? Ühe sellise töövõttena on mul kasutusel selline lihtne asja, et kui ma hakkan mõnda uut teost kirjutama, siis ma tavaliselt kuulan enne seda päris palju selles samas žanris kirjutatud muusikat. Inspiratsioonide võib avaneda kas või ühes laine kohinas või kas või juhusliku möödakäija juhuslikus pilgus. Kes ja mis on teie eeskujud, mõjutajad? Need olulised mõjutajad on kindlasti olnud õpetajad, aga ka lihtsalt kolleegid. Seal on kas kolleegid muudest loomingu valdkondadest. Mul tundub, et minu muusikalise aja tunnetust või aja vormimise tunnetust on päris palju mõjutanud tegelemine filmimuusikaga ja suhtlemine režissööridega. Mida soovitate noortele heliloojatele? Tuleb olla tähelepanelik ise enda ümbritseva suhtes. Kuulata lahtise pea ja avatud südamega. Ja täiesti teadlikult, metoodiliselt panna ennast teinekord ka võib-olla ebamugavasse olukorda. Selle mõttes, et kuulata ja uurida seda, mis sa varem kuulnud üle, mis võib-olla esmapilgul isegi tundub harjumatu. Ja niiviisi spetsiifilisemal tasandil kindlasti tasub
noorel heliloojal läbi katsuda ja katsetada erinevad tehnikad, erinevad esteetikad ja no, kooliaeg ongi see, millal seda saame tuleb teha ja käsitööskus ja tööriistad ongi tegelikult üks võrdlemisi konkreetne kindel asi, mida loomingulisel erialal on kindlasti võimalik õppida. Tallinna Ülikooli digiõppevaramu projekt on valminud Euroopa Sotsiaalfondi meetme kaasaegse ja uuendusliku õppevara arendamine ja kasutuselevõtt raames Haridus- ja Teadusministeeriumi tellimusel.